Bravo. Bravo, ajde još. Koji instrument imaš? Usna melodika. Bravo. Kako lijepo. Još? Pa ti ćeš biti muzičar neki 100%. Vjekovječili smo tu tvoju majstoriju. Još, ajde. Pred kamerama. Bravo. Bravo. Aj sad. D-mol, ajde. D-mol. Ajde. Ne. Bravo. Bravo, bravo. Ajde još. Bravo, tako, da, bravo. Pazi jezik. Jezik unutra metni. Bravo. Čestitke. Kako ti se noge same, vidi noge ti se klimaju, kako je to moguće? Bravo, bravo, bravo! Bravo! Kako lijepo! Ej, Tomo, Nema vremena. šta si vidio? Tomo. Bravo! Kad si sretan i kad... Kad si sretan... Lupidlanom ti odlan. Kad si sretan... Kad želiš drugim djelit sreću, kad si sretan lupidlanom ti odlan. Kad si sretan lupidlanom ti odlan. Kad si sretan lupidlanom ti odlan. Kad si sretan i želiš drugim djelit sreću su. Bravo! Možeš zube svoje pokazati. Pokaži nam zube. Ajde reci, ovako, beba, beba. Ajde, bravo, ajde još malo pokaži. Daj zube. Ovako. Pokaži zube. Gotovo.